Я не виноват. Я... Уый уыди мелы раствор. Сценарий уыди вариант лӕппу гуырди фӕстагмӕ. Ӕмбӕрстон ӕй уӕддӕр уый мӕ бынат нӕу. Фӕстӕмӕ мӕ театрмӕ фӕндыди. Мӕ бон нӕ уыд ӕнӕ театр. Ахӕм актерты фарсмӕ хъазын, уый у стыр кад, стыр. Афтӕ куы загъта, акуйты у мӕ разӕй, уӕд-иу ӕцӕгӕйдӕр сценӕйы фӕтарстыстӕм мах ӕрыгон артисттӕ. Нӕ хӕццӕ куста, раст цума нӕхе ӕнгарӕдтӕй, уотӕ мӕсгун кӕнун дӕр нӕ зудта ма уотӕ ракӕндӕ. Эх, мӕ уӕздандзийнадӕй мын пайда кӕнут. Йемӕ худгӕ дӕр акӕндзынӕ, хъазгӕ дӕр акӕндзынӕ, фӕлӕ уагыл. Йӕ бон у адӕмы худын кӕнын, йӕ бон у адӕмы фӕкӕуын кӕнын, йӕ бон у, цӕмӕй дзы адӕм йӕ удхӕссӕг феной. Уыдон сты актеры миниуджытӕ. Ку-ку! Ку-ку! Сюрприз истам ӕвдай цыппӕрӕм азы. Уыцы рӕстӕг цы актертимӕ ацардтӕн, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕм ӕмбал нӕй. Кӕд абон исчи Уӕрӕсейы адӕмон артисты аккаг у ирон театры, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй иу у нӕхи Бекмӕрзты Ӕхсар.